Efra nang mulai. Sagar madam, ini mukta muka. Nang Dr. Pinky Kerengwar Hospital ni. Dini boro family norok. Tini oro chungkaisa health camp purpose of mani ho COVID awareness camping khlale. Mo thani mukta muk sari man. Thaini mungkai Folka. Folka. Riang folka. Riang folka. Gai bawa hari matong. Ha boto gari gura habya. Tak sak zora kosapan sogaya ko hin khnawa. Tak sak zora chunga ada gonta himi paikha. Te lama to saman ya hatai kucuk. Mo hairok je norok je tong mani health camp roi kubong jaga khai payment mo hairok man ka hapung khatai kusurok. Man kha kintu obusuk kucuk obusuk kolok manya ko. Bawa hari matong hanor or phaye. Obo hema tong ngai beleke khakam ka. Jemo hai kucuk jaga rogo. Chin boro rok ta phon obo heke tongi tongkho. Hangkai borok je facility hospital rong ni na nani abo phano nanan sombobya. Karon ki yang gari rok habya. Hangkai asaksa haksal je khanama to 2 ghonta nangnai hino para sogoi nani. Acha. Asungta. Halo te salai ko. Sokai salayan. Leng suka leng mana kok saya malu yang Da acha. Sagar kisa or phale mani taman baga phage nangbo. Belai leng ka hasam kamang pray ada gonta no porong dong hasang. Tabo ordek phane himje ko hini salayo. I hasam ko nuhuran norok yang sagde. Abo bu kana nangnai fu. Acha. Tabo Mo hairok boyar thana boyam suke leng kha je wanau aran bor bom haike tongbai. Mo hairok kaka khagi roko. Tinin puila Tini punya. leng kha marke. Nang tam khlai. Ang kuno khlai yang khoroksa tipramo thano khlayo tini sar komol ni logi phaimani. Acha da. Agirok mana mahingka. Himar dehimka bebak das no yang tege satam jaga jani bo jagan bung pokoi to ha omo hai Mo riang poloka hinja gotana. mo hai yang follow ka jaga mo tini first time phai oro chini bonom gonang chini sar em chini komol kolai sar bini tini oro doctor team tong Kerambar ni hospital ni bo oro tini kacha health camp ni phale mane ngai oro tini omo hai nugoi mansuk tai glai oje omo hai backward jaga rogo chini borok takbo বিভিন্ন গভর্নমেন্টনি সুযোগ সুবিধা নিসিমি নরজাগৈ বা সুযোগ সুবিধা নানা থাকাইবো borok ঠিক বেবা কষ্টনি বিসংতি মানো অমহাই জায়গা দগ जों तिनिफ्राय हेल्थ केम्प नि बगै सारनि दैदुल मुं सारनि हारमुं मेडम संनि चोबा तिनि कासे हेल्थ केम्प जे borok ट्रिटमेंट खाइजाना पनो borok देसो हाकचाल लुंगै borok थां खाइमियांगै तंगैमोन नाकि जागिजा लुमा रगनो बा विभिन्न कोविड-19 नि जे मेडम सं तिनि बंगनो चेक हिना फैमनि आबो खाइजागनाय ngai abono jate borok susto tongthun hasal tongphano ambagan tini usuk bisingo phano chung tini phaya kono sadu khungbo bosaro Nini sinamong gari. ang gai basebri sabjunoni chairman abo purbo rajnagar bisinan dara klayo ani panchayat sabjunal ni andaro je panchayat tumana panchayat andaran klayo abo Acha. Nini mong kai. an mong tapos te bolo Hambai. Agar Belai na hambai je tini jing tini ora tini covid ni bagai jing da tini bithi je berai chini poloka bari riang family no tong tini rina bagai chini yam sar kamakulai bono belaki no hambai tini chung ro jung belanyo lengrung nangai chung tini phalajak osini poloka je tini riang bosti jagawo chung sikanglai thanai Agust talot chung phakia ro bahai tong bahai sa ni chung nanya phakia a samoi chung belaino lengjak amo haino ta mo nini ko daklai. Nini area daklai mo. mo nga ani area ani moktan kalayo Nang bo mojani tremen. ang ka tini puro rajnagar edis plus ni kaisa timar mo thanengai chairman Acha kan nang mo hairo or je tongmani khnamani je oriang rokni or je thayo kaibasuk family nuk noka. oro 20 hoite 26 family tongoro Ngano tini tamung bagi thanglek ro. जों तिनी बंगनो तिनी बिथि बागदंनाय नै जों तिनी थान बगै ngai jak Nini mong kai. an mungai siba Acha da hambai. siba de edisi sakham bedekni phasingtei जों फाइलेका अरो फलोका बारी जाय पूर्व राजनगर बदलाबारी आमचायो चिन्तिप्रा सारक बेलेखिन अरो कोविड नि अवेयरनेस कम कोविड वैक्सीन रक ना जागिया
kebangma ongitong borokno awareness khainani covid manja khetamong manja ya khetamong bahike manja ya khetongnai abti rokno awareness camp khainani ta sara borokno sak nayoi bithi rok ri kalang thangnani tei borokni juda juda tamo problem tong or thangai tongnani abarokno silangnani bagai chini oro subjonal ni chairman village committee ni chairman rokno khobai orni chini tipra mo thani adong rok bo tongo unfortunately chung engineer rokno tui pheman lia next phai prong engineer rok bo sung tui ma phainai obahikeno oro thangnai 2 bochor sigang sung phai thangmani afro bo hatai kasana bagi 2-2.5 ghonta nangmani tabo same abhaino 2-2.5 ghonta nanglai tong chungo hatai kasana to phano chini tipra sarok 26 nukhung noichidok nukhung chini brubo somita khubu khusong tong tong jabayo teiman thoya lama krei ration bai hachal hati bai hachal ke borok bahaino kok duk bai phun khaihoro chongno kisa nai phaidi chongno bo bithi barai ro phairi phaidi chung bai bo kok sa phaidi hai hini ni chung chini leader rok no tubui chini health department ni doctor Pinky Deborah no tubui bithi barai chere rok ni bithi rok tubui chung ta phailei jaw mask sanitize rok borok no chung ri kalang thangnai bithi je nangmani chere rok ni bithi okra rok ni bithi rok chung ri kalang thangnai norok nukhna chini khorogo kolom tei mokolo kolom tei obaikeno lama botok chung himi phailei tongo bubagrani kaisa kok tongo ano samani dolpha bai tongna ke dolphani bagi samung tangdi mukumui samung tangdi boitamo satamo saya ulphilita nai sigdi শুধু dolphani borok na hamjak di kubui kok sadi tai corruption ni phasing zero tolerance khaide haini bubagrani o kok kaisa no mantra sanamai tabi sanamai no hapong hiya hatai hiya age ang media tongfuru guri ma haikeno tabukbo iye mongoi bubagra anotai ba hat hapong hatai guri nani barjari mani bagai lukurok hamia chaya kosok kusum kulum kasarok no naikolan bagai barjari firma bai ang hambai maya pharo obhaikeno tabuk kha kha nangai hapong hatai guri tong tripura ni joto tiprasani amchai rogono phainai norogni kaham hamia bithi brai tubi phainai doctor tubi phainai nasingi tongdi kebu khajaniya kebu phikongniya tipra motha thansa bubagrani loge chung tongnai bodolse bubagrani kok thansa tongnai bodolse nai tongdi chini health camp pholokabari riang bosti joton nai tongdi hambai Bu samani gesti di mai cai ko niska ai tio mai cai ko niska ai trio mai cai ko niska ndo ai trio cha nai nang mutam para Gori pholokabari riang pana nang notini em borom gonang komol goloi je bithiro bifamani ebatai doctor Pinky Deborah song je agutla kheremga hospital hote phai je no rifemani bithiro no buba hero motongkha Beong bakha chungkha ka jang ka tam hre chung hime thungmeya sukhasal mane chini sar chungbu pinke chini ko medan sumro khaye bithiro biman bagi kaisa charai rong kono mane sak khamya rong kono tonai bu bithiro khaye biman chungkha ka chungga kha mane ke chung hai chung thang himeya to tungler no khaye naikol biman bagi chung belai belai ke no hamja kha ngai tam ro bithiri jakha iko jebang tongo bua samarong butongo gite iko krimi rong butongo kulum kutsa je makhi marong ni je khaswal jetono all mane mojemo je kono tong mangkaro jetono kathaki tongku ke kongrang bithire jetono tongo hai acha bithi man tam man kha bithi Kokong rai ni mai kha ya rung ni mai kha ya maximum ni mai kha asuno nini mukam kha ketorong hi ngai o bithi man no toi tini khereng par hospital phainai madam Pinky Deborah ebatai titi edc ni chongmare kuplainai em borom gunang komol koloi sono no tabukamo hambaya phanai je mo hajora no bithi man rok bo bahiro ma tong khang ta Jokha khang ya khan na chimai ma ba hamza kana acha ta hambai
Ramendra Riang. Norok tini jaro Kereng Park Hospital ni Madam Pinky Deborma ebatai titi edisini IM borom gunang Komol College Deborma song je phaya Komol College song phaya jeri phemani norok no o bitiro tam bitiro rijaka abur ke sagare Kimani longmani getai ko kusumani amaharo dikha. Te ko botsai ro dikha. Asuta. mane boba hai matong khanarok Kaham no matong ka. norok je haksalo thangen manya non mo badrai bosa sal Salum 2-3 gonta hina no cho. 2-3 gonta na engai hasam ka ot ongkhor khema khana nongka Kampru hacham phakru hacham. Ama ko kosto ko matong ka. engai tin norok no bitiri hemba ge norok borong tak tamo asuk hambai ya phanai tamo hambai no ya phanai norok Hambai no mari ka kaham no. Ama ke bo parao kami ka iri mani bile bekan chin sar ko makul no. Mari ka chin medan doctor no bu hambai mari ka. da hambai da sagare Toniram Riang. nong tini oro titi edisini je borong gunang IM Komol College je narok no jeri family bitirok ebatai Kereng Park Hospital ni engai je Madam Pinky Deborma je narok no bitirok ri family anarok boba hai roma tong sagare Abu to tini kaham kheno je joton je bo rika. em tam bitiri jaka Je kimoni rika ke ko je lumoni ke ko geshin burika ke mo kai ko kai to ni burika ke te. Tu mana tong ko te. te man tongkho Te mana te bus tongkho manane mana to. ngai norok tabuk je borok no doctor Madam Pinky no ebatai edisini kuplai nai borong gunang IM Komol College no norok tabuk tama hambai ya phnai Bono ke to ting joton tin bagi tu mo to kaham ke je phai mo ba. Bono to ting hambai no mari nai. Mo hai chung mo ka ekbar ta ka dibat phai ta ka. agi roko mana mangkha mo herok bithi kep dari phani ta Ko bo ab to bo hel ka ko bagi se ba. Mane nainan phayo mane khobor na phayo. na agi ke tungka. ke borok do mo ki bithi rok bakhanon para rogo Balo bago ba bono tau ke ke abo edit siding bo ko no ke sape si ra tin mo ding or ke phaya ko. Amne ko ek bosor ko phaya ko. 2-3 bosor ting ka phaya. ano nok tini bono belai hambai di bona hambai ro chung. da hambai engkai